Fréier ass gesot ginn, Wann d'Arbed néitscht, dann houscht d'Land. Wann haut Europa néitscht, da kréie mir d'Longenentzündung hei zu Lëtzebuerg. An dofir hu mer Intérêt, och gutt Leit an Europa ze hunn, fir dass Europa net méi néitscht. Leider néitscht Europa zurzäit zimlech staark. Jean-Claude, du hues d'Wuert. Dir Häre Presidenten, Här Ehrestaatsminister, liebe Gäste, vor allem lieber Peter, stellvertretend für die deutschen Parteifreunde gemeinsam mit Bernhard, léiwe Josy, Dir Dammen an Dir Hären, léif, léif Frënn, mir liewen an enger Zäit vun extremem Duercherneen. Dat gesäit een iwwerall an egal wou ee kuckt, funktionéiert näischt méi ganz richteg a villes geet schif. Wann Der Äre Bléck op d'Weltkaart leet, da gesitt Der, dass a 50 Länner vun der Welt Krich oder krichsähnlech Zoustänn herrschen. A wann Der d'Welt mat Europa vergläicht, da fält Iech op, dass d'Welt op der Kopp läit an dass Europa mengt an d'Mënschen an Europa mengen, Fridden a gereegelt Mateneen a gereegelt Niefteneen wieren eng Selbstverständlechkeet. Wann Der an Europa kuckt, wou jiddweree mengt, Fridde wier selbstverständlech, da gesitt Der, dass och do villes net richteg geet. Europa ass aus dem Tratt geroden. Grouss europäesch Ambitiounen, grouss europäesch Projeten, grouss europäesch Initiativen kann een op manner wéi zwee Fangeren ofzielen. A wann Der hei op Lëtzebuerg kuckt, da gesitt Der, dass Lëtzebuerg och ee Land ass, wat säi Wee sicht, wou net méi alles esou un der Schnouer leeft, wéi dat fréier de Fall war, wou an der Gesellschaft ee Risiko vu Kompartimentage, vu Rubrifizéierung geschitt, wou déi eenzel Gruppen, soufern wéi et nach ee richtegt Gruppeverständnis gëtt, sech mat Onverständnis ganz oft iwwertenee stinn, wou déi, déi méi al sinn, net méi alles gutt verstinn, wat déi Jonk denken A wat se maachen, wou ee feststellt, dass de Generatiounswiessel een ass, dee vill méi séier passéiert. Fréier huet dat sech a Sträpp vun 30 Joer gemaach, haut muss een de generationellen Ënnerscheed scho mat Fënnefjoresperioden moossen, well déi, déi fënnef Joer méi al sinn, wéi déi, déi fënnef Joer méi jonk sinn, sou laang wéi se zesumme jonk sinn, gesi scho villes och erëm Ganz anescht. An d'Politik, dat muss ee jo zouginn, kritt sech op déi wiesselhaft Stëmmung an op dat Vermësche vu Sensibilitéiten, déi sech expriméieren, net richteg agestallt a si kënnt och eigentlech net méi richteg u virun allem déi jonk Leit erun, well dat ebe keng geschlosse Grupp méi ass wéi fréier, mee e ganz multikoloren Ensemble. A wann een dann an d'Koalitioun kuckt, do ass kee Krich, do ass awer Duercherneen. An ech wollt mol iwwer déi puer Saachen do eppes soen, wat e bësse schwéier ass, well mir liewen an enger Zäit, esou geet et mir jiddwerfalls, vum Zécken, vum Sichen, vum Froen, vum Hannerfroen, vun a Fro stellen, y compris sech selwer. Villes leeft keen, leeft net op engem riichte Wee, a vun deem Wee wësse mer, dass een heiansdo muss ausweechen, dass een heiansdo muss Saachen, déi um Wee stinn, ëmfueren. Mee wichteg ass et, dass een eng Richtung huet, och wann ee se periodesch muss ajustéieren. A virun allem ass wichteg, dass ee fir an d'Zukunft ze goen e Kompass huet, een deen engem d'Richtung ugëtt. Een, dee sech u Prinzipien, u Wäertvirstellungen ausriicht. Wichteg ass, dass en e Koordinatesystem huet, dat een net däerf duerchernee rëselen. An ech wollt Iech doriwwer e puer Saache soen. Ech konnt dat net richteg virbereeden, well, well, well. An da soen ech einfach dat, wat ech mer esou denken. Ech giff gäre mat. mat eiser Partei ufänken. Ech hunn ni fonnt, datt eis Partei esou onendlech besser wier wéi déi aner Parteien, datt een net sollt lauschteren op dat, wat déi aner Parteien soen. Jiddwereen, deen hei am Land Politik mécht, dat ënnerstellen ech em, dee wëllt dat Bescht fir d'Land an dee wëllt dat Bescht fir d'Leit. An datt do en nobele Concours vun den Ideeë stattfënnt, ass dat Normaalst vun der Welt. Mee wa mir als Partei wëllen Afloss an eiser Gesellschaft, an eisem Land halen, a wa mer wëllen, datt d'Leit net honnertprozenteg, mee zu engem héije Prozentsaz an eis Richtung kucken, da musse mer esou denken an esou schwätzen, dass mer, wa mer matenee schwätzen a wa mer mateneen denken, eis net verkuerbelen, well wa mer eis ënnertenee verkuerbelen, da verstinn déi aner Leit eis net méi. An dofir hätt ech gären, dass mer als Partei ëmmer, wéi soll ech dat soen, dee riichte, well pausenlos iwwerpréifende Wee an d'Zukunft ginn. A mir däerfen nimools den Androck opkomme loossen, wéi wa mer an der Partei e puer Parteien hätten, wéi wa mer esou een zesummegerëselten Ensemble vu Stëmmunge wieren, déi all Moment kënnen änneren, jee nodeem, wee wat fir ee Fuerz am Kapp dee Moment huet, déi ëmmer probéiere muss als Partei déi tonangebend politesch Kraaft hei am Land ze sinn, wat net ze verwiesselen ass mat enger Kraaft, déi wëllt anerer dominéieren. Csv dominéiert keng aner Parteien. Giff se dat probéieren, giff se et net fäerdeg bréngen, well esou gutt wéi déi aner mengen, datt mer wieren, si mer eigentlech guer net, wann et drëm geet, anerer kleng ze maachen, well dat, dat wëlle mer net. Mir wëllen hei am Land zesumme grouss ginn an dofir brauch een anerer net kleng ze maachen. Mä mir musse virun allem ëmmer wëssen, datt mer eng Partei sinn, déi no bausse geschlosse muss optrieden. Ech hunn. All Verständnis fir hefteg Debatten an der Partei, y compris op eise Kongresser, déi sinn dofir do, mee ech sinn net der Meenung, dass eng Partei nëmmen aus Soliste ka bestoen. An ech sinn awer och net der Meenung, dass eng Partei eng Kasär ass an dass een op deem Kasärenhaff schwätzt, wéi normalerweis op engem Kasärenhaff geschwat gëtt. Mir sollen anständeg mateneen ëmgoen, de Leit dobaussen e Beispill weisen, wouranner dass d'demokratesch Debatt besteet an da soen, wat Saach ass. Csv ass keng Partei vu Solisten a keen an der Partei huet esou eng schéi Stëmm, dass e mengt, e kënnt esou haart sangen, dass en déi aner net méi giff héieren. Wat Europa ubelaangt, kann ee jo net anescht wéi feststellen, dass mer eis an enger ganz schwiereger Situatioun befannen. Ech iwwerblécken net déi ganz europäesch Geschicht zënter dem Enn vum Zweete Weltkrich, mee deen Deel vun där europäescher Geschicht, déi ech materlieft hunn, beléiert mech Doranner, dass et richteg ass fir ze soen, dass mer nach ni an esou enger schwiereger Phas vun europäeschem Zesummewuesse waren, wéi dat de Moment de Fall ass. An dat gesäit een och un der Gesamtreaktioun. Ech hätt eigentlech gemengt, d'Zäite wieren eriwwer, wou een nach mat nationale Ressentimenter ka Politik maachen. Ech hätt net gemengt, dass mer eng Kéier géifen an eng Situatioun erëmkommen, wou ee méi Applaus kritt, Wann ee schlecht iwwer säin Noper oder iwwer d'europäesch Noperen, déi méi wäit ewech leie, schwätzt, wéi datt ee probéiert, dat Gutt un deenen anere Mënschen, un deenen aneren Natiounen an un deenen anere Länner ze gesinn. An dat mierkt ee ganz gutt un der Eurokris, déi keng Eurokris ass, mee eng Verschëldungskris vun den eenzele Memberstaaten vun der Eurozon, well och déi Kris weist, wéi fragil leschten Enns déi europäesch Konstruktioun ass a mat wéi vill Liichtegkeet erëm een déi eng géint déi aner kann an Opstellung bréngen. Ech maachen dat emol um Beispill Griichenland fest, dass an Däitschland vill politesch Kräften an grouss Deeler vun der verëffentlechter ëffentlecher Meenung ee Griichenland-Bild entworf hunn, wat mat der griichescher Realitéit net alles ze dinn huet, huet verheerend Konsequenzen. Wann ee fir d'éischt An dat Gespréich fänkt jo och zu Lëtzebuerg un, der ganzer Welt erkläert, d'Griiche wieren lauter Lidderhanessen an d'Griichen hätte méi Congé, wat net stëmmt, an d'Griichen. hätte méi Monatspaie wéi déi aner Leit, wat net stëmmt. A wann een de Leit erkläert, d'Griichen, déi wëllen net, well si kënnen net, dann däerf ee sech net wonneren, datt wann een dann, well d'Situatioun et verlaangt, deem Land un d'Säit spréngt, datt d'Leit dat dann net verstinn. Dat ass wéi wann ee méintlaang mat engem Meedchen heem kënnt an dauernd zu senger Mamm seet, dat ass eigentlech eng domm Toz, ech wëll mat deem näischt ze dinn hunn, dat geet mer op de Wecker, dat kann och nach net kachen. Oder wann d'Meedchen heem kënnt a seet, ech hunn do deen Typ kennegeléiert, ma bon, ech bréngen en alt mol mat, mee et ass awer net ganz seriös, ausserdeem schafft en net net gären an en ass och liddereg. A wann een da samschdes owes den Eltere matdeelt, e Méindeg bestuede mer eis, da stellen déi sech eng Rei Froen, wéi et eigentlech méiglech ass, dass een d'ganz Woch ee beschäisst a sonndes wëllt mat deem, nodeem een dohinner gaang war, wou een normalerweis higeet, éier een dat mécht, wëllt sech bestueden. An dofir soll een ophalen, iwwer anerer fir d'éischt emol dat Béist an dat Schlecht ze gesinn, well soss kann een Politik net verständlech maachen. An datt dann a Griichenland d'Angela Merkel an Nazi-Uniform gewise gëtt, dat ass grad esou verwerflech. Déi Däitsch hunn aus der Geschicht all Lektioune gezunn, déi ee konnt aus der Geschicht zéien, an Däitschland ass wäit ewech vu Faschismus a vu Rechtsextremismus. An dofir ass och dat Däitschlandbild, wat a Griichenland entworf gëtt, natierlech eent, wat d'Diskussioun an Däitschland dann erëm net méi einfach mécht. Mir mussen d'Politik, déi mer am Gaang sinn an der Eurozon fir a mat Griichenland ze maachen, duerchféieren, mat engem laangen Otem an net mat der Loscht op dee séiere Succès, well dee séiere Succès, dee gëtt et net. Griichenland ass nach fir laang Joren ënnerwee a mir mat Griichenland. Woubäi et wichteg ass, och heiheem däitlech ze maachen, dass déi öffentlech Finanzen, wéi iwwerall, virun allem a Griichenland, musse konsolidéiert ginn. Ee Land, wat 160 Prozent Staatsschold huet, wiisst net, schaaft keng Aarbechtsplazen, gëtt net frou mat sech a mat sengen Noperen, wann et virufiert. Defizit op Defizit ze setzen a Scholdebierger op Scholdebierger ze setzen. Griichenland muss seng öffentlech Finanzen an d'Rei bréngen, well soss bréngt et eis alleguer mat a Gefor. A wann een dat seet, dann huet dat näischt mat enger Politik ouni Häerz ze dinn, dann huet dat eppes mat enger, eppes mat Politik mat Häerz a mat Verstand ze dinn. An ech ginn lues a lues nervös, wann ech och hei zu Lëtzebuerg gesinn, dass déi Politik, déi mer a Griichenland maachen an déi ech fir an Deeler verfeelt halen, niewebäi bemierkt, wann dat einfach beschriwwe gëtt, wéi wann déi, déi déi Politik maachen, hei d'Waasserdréier vum Grousskapital wieren, d'Feinde vun der Mënschheet wieren, a wann géint d'Austeritéitspolitik vun de Regierunge protestéiert gëtt, dann hunn ech dofir heiansdo Verständnis, mee ech hunn awer net all Verständnis vun der Welt derfir, well wa mer wëlle Griichenland nach méi onglécklech maachen, wéi et ass, da besteet d'Äntwert dran, eise griichesche Frënn ze soen, Fuert viru wéi Der et bis elo gemaach hutt an gitt Äre, gitt alleng Äre Wee an d'Verdierfnis a mir hëllefen Iech net. Well mer wëllen hëllefen, well mer Griichenland fir eng grouss Natioun halen, musse mer déi Politik maachen, déi ze maachen ass. A géint, nieft der Konsolidéierung vun den öffentleche Finanze gëtt et keng aner Politik. An et ass un de Griiche selwer, fir d'Moossnamen erauszesichen a gemeinsame Gespréicher mat aneren, déi zur Uwendung kommen. Mee all Mënsch weess, misst wëssen, weess ëmmer méi, mee et gëtt der, déi wëssen et awer scho méi laang, dass Haushaltskonsolidéierung alleng, d'Ofbrieche vu soziale Leeschtungen alleng, d'Afrostelle vu versécherungsrechtleche Prinzipien Griichenland net kann retten. Griichenland brauch dringend Wuesstem. Ouni Wuesstem kënnt Griichenland net aus deem Lach eraus, an deem et stécht. An dofir wier et mäi Wonsch, mee dee gëtt och an der Eurozon net ëmmer gehéiert, dass mer mindestens esou vill iwwer Wuesstem, Beschäftegung an Hoffnung fir déi einfach Mënschen a Griichenland schwätzen, wéi ëmmer nëmmen iwwer déi Budgetsmoossnamen, déi musse geholl ginn. D'Griichen hunn och ee Recht un Zukunft kënnen. ze gleewen a mir sollen op deem Wee hëllefen, statt en der ëmmer nëmmen op de Kapp ze ginn. Dat féiert zu guer näischt. Mee wann ech vun hei aus, an als ee Mënsch, dee geschwënn seng ganz Fräiheet erëm huet, e puer Saachen nach ka soen. Ech verstinn net, firwat dass et weder Griichenland nach Europa geléngt, déi räich Griichen esou an d'Keess ze bieden, wéi déi arem Griichen. Ech verstinn dat net. Mir kann een net erklären, obschonn de Versuch bal all Dag stattfënnt, firwat dass Griichenland bis iwwert d'Oueren héichgerüst ginn ass an alleng am leschte Joer fir eng Milliard Euro Waffen akaaft huet, a Frankräich an an Däitschland Waffen akaaft huet. Wou si mer dann? Hu mer se dann nach alleguer? Mir froen deene klenge Leit all Efforten an da gi Waffen akaaft. Ass fatzeg, jo. An nach eppes. Et lafe Milliarden Euro aus Griichenland eraus. Dat sinn net déi kleng Biergbaueren, déi hir Suen an d'Ausland schécken. An déi Sue landen op anere Plazen. A war, Papp? Déi, déi Suen, déi landen op anere Plazen an Europa. Fannt Der dat normal, dass Milliarden a Milliarden an England ukommen, fannt Der dat normal, dass Milliarden a Milliarden an Däitschland ukommen? Et ass net esou, wéi d'Madame Nahles, Generalsekretärin vun der SPD, gesot huet, dass Zypern, d'Schwäiz und Luxemburg die Abzocker der Griechenlandkrise sind. Si ganz vill Suen a vill méi wéi zu Lëtzebuerg an Däitschland sinn der awer och zu Lëtzebuerg. Ech fannen et awer net normal, datt d'Finanzminister an Europa et net fäerdeg bréngen, déi Suen erëm dohinner zreckzebréngen, wou se higehéieren, nämlech bei d'Griichen a bei hiert Land an an hiert Land, fir datt et do virugeet, anstatt datt mir ausgesinn, wéi wa mer giffen indirekt profitéieren vun deem Misär, deen d'Griichen hätten. An dofir hätt ech gären, datt déi Fro gekläert gëtt, well dat versti weder d'Mënschen hei nach d'Mënschen a Griichenland, datt do Suen op d'Säit bruecht ginn, net versteiert gi ganz oft, während se dringendst a Griichenland gebraucht ginn. Wann déi Räich a Griichenland méi Steier giffe bezuelen, wann déi Räich aus Griichenland manner Sue giffen an d'Ausland bréngen a wa manner Waffe giffen akaaft ginn, da giff et Griichenland haut scho wiesentlech besser goen, wéi et em haut nach geet. An dofir sollen déi Froen och emol eng Kéier kloer an däitlech ugesprach ginn. Mir mussen. Mir mussen d'Politik an Europa insgesamt reajustéieren. Wann een net gesäit, datt d'Mënschen an Europa, virun allem déi Mënschen, déi schaffe ginn, lues a lues sech vum europäeschen Ideal ewech beweegen, lues a lues net méi verstinn, wat an Europa u Politikangebot zerwéiert gëtt, lues a lues d'Flemm mat Europa kréien a lues a lues an Europa net méi d'Äntwert op d'Problemer vun eiser Zäit gesinn, obschonn Europa déi eenzeg geschlossen Äntwert op d'Globaliséierung ass. Wann een dat net gesäit, dann ass ee blann. An dat huet wiesentlech dermat ze dinn, dass mer eis ëm essentiell Problemer net konstant genuch bekëmmeren. Mir schwätze ganz vill vu Finanzpolitik. Dat muss et och sinn, well dat ass den A an den O vun all Politik. Do fänkt se un, do geet se op an derzwëschent gëtt de Rescht vun der Politik organiséieren. Ouni Suen an ouni Mënz geet et net. A mir kënnen an Europa net ee Kontinent ginn, wou Defiziter openeen opgeluecht ginn a wou d'Scholdebierger an d'Onendlecht liewen. Mir hunn d'Aufgab, deenen nächste Generatioune géintiwwer eng Landschaft ze hannerloossen, wou déi sech nach zurechtfannen, wou déi och nach hire Wee kënnen trëppelen, anstatt dass mer d'Brout vun de Kanner scho gejickt hunn, ier d'Kanner mol iwwerhaapt op der Welt sinn. Dat ass wouer fir Lëtzebuerg, dat ass wouer fir d'gesamt Europäesch Unioun. Mee mir schwätzen ëmmer nëmmen dovun. An op déi essentiell Froen, op déi mer och probéieren Äntwerten ze ginn, gi mer an eisem breede Gespréich mat de Leit net an. D'Leit ginn lues a lues total onzefridde mat deem Wirtschaftssystem, an deem mer liewen, well se deen net méi als gerecht emfannen, well de Maart mat der Zäit eng iwwerdimensionéiert. Bedeitung kritt huet, well dem Profitdenken all gesellschaftlech Beweegungen ënnerworf sinn. Déi Kris, déi Wirtschaftskris, an där mer sinn, dat ass jo net d'Kris vun der sozialer Marktwirtschaft, dat ass eng Kris, déi erbäigefouert ginn ass, well sech net méi un d'Kardinaldugende vun der sozialer Maartwirtschaft gehal gëtt, well Liberaler an Neoliberaler eis dauernd anzerieden probéiert hunn, de Maart giff schonn d'Affäre regléieren. A mat Liberalen mengen ech elo net DP, ech schwätze vun där där Denkschoul, där Eenzelner an der DP an och vereenzelt an der csv e bëssen ze vill unhänken. Wee mengt, datt de Maart d'Problemer giff léisen, wee mengt, datt de Maart d'Solidaritéit giff produzéieren, deen iert sech fundamental. De Maart huet keng Iwwerzeegungen, de Maart huet just Interessen. An dofir muss mer an Europa führend gi bei der Finanzmaartreguléierung, führend an der Welt ginn, fir d'Hedgefongen un d'Ketten ze leeën, déi och an der Griichenlandkris, jee nodeem wéi déi nächst Deeg verlafen, déi grouss Profiteure kënne sinn. Da musse mer et fäerdeg bréngen, déi Ratingagenturen un d'Ketten ze leeën, anstatt datt mer bedingungslos all Aktioun an der Politik leschtendlech an der öffentlecher Duerstellung erschénge loossen als d'Resultat vun den Eingebungen vun de Finanzmäert. An dat ass eng, Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn, eng chrëschtlech-sozial Aufgab. Mir sinn net déi vun der Maartradikalitéit. Mir sinn déi, déi probéieren, Solidaritéit an der Gesellschaft doduerch erbäizeféieren, dass mer d'Effizienz vun der Wirtschaft gedeie loossen an dass mer d'Solidaritéit doduerch produzéieren, dass d'Politik Zougrëff hëlt op déi Prozesser, déi sech als méiglech erweisen, wann d'Mäert effizient, produktiv an d'Allgemengheet beräichernd funktionéieren. An dat musse mer méi däitlech maachen, dass mer e Wuesstem och an der europäescher Wirtschaft brauchen an dass mer deen och mussen organiséieren. Ech weess, dass mer elo an enger Zäit sinn, wou ee muss méi spueren, wéi dass ee kënnt de Wuesstem uwerfen. Mee mir hu scho vergiess, dass Europa, d'europäesch Politik an och déi Lëtzebuerger Politik fir eise Bezierk hei, an de Joren 8, 9 an 10 dat gemaach huet, wat richteg war. Déi privat Nofro, déi ass méi schwaach ginn. Doduerch hu mer déi öffentlech Nofro mussen an d'Lut setzen. Dofir huet de Finanzminister musse vill Suen an d'Hand huelen, fir dass mer zu Lëtzebuerg Konjunkturprogrammer konnte maachen, déi d'Scholde vergréissert hunn, déi d'Defiziter vergréissert hunn. Et ass also falsch, fir d'europäesch Politik just ze presentéieren als eng Politik, déi dem Maart noleeft. Do ass d'europäesch Politik dem Maart virugelaf an et géif haut scho vill Maartsegmenter net méi ginn, wann et net deemools dat behäerzten Zoupake vun der europäescher an bei eis heiheem vun der Lëtzebuerger Politik ginn hätt. Mee mir mussen oppassen, dass mer net den Androck ginn, een öffentlech Erscheinungsbild vun Europa ginn, wéi wa mer just Dinger vun de Mäert wieren. Mir musse méi däitlech maachen, dat maache mer och nächstens, dass Europa an och d'Politik an der Währungszon eng sozial Dimensioun brauch. An Europa gëtt et ee Land, dat kee Regierungschef huet, dat kee Parlament huet, wat keng Ëffentlechkeet huet, an dat ass ee Land, an deem wunnen 28 Millioune Leit. Dat ass den 28. Memberstaat vun der Europäescher Unioun. Dat ass dat Land vun 28 Millioune Chômeuren. A wa mir et an Europa net fäerdeg bréngen, mat där geballtener Wirtschaftskraaft, déi mer hunn, mat der Vermëschung vun esou villen Talenter, derfir ze suergen, datt d'Leit erëm a Beschäftegung an Europa kommen, dann huet Europa versot. D'Leit wëllen nëmmen e System, dee Beschäftegung garantéiert. A wann Europa sech där Aufgab net méi konzentréiert stellt, dann deet et mir leed, da mengen ech, datt déi europäesch Idee lues a lues hir Flam verléiert. An ech stellen och heiheem fest, de Spautze Marc huet dat gesot, mir hunn elo 6 Prozent Chômage. Mir waren ëmmer déi, déi den niddregste Chômage an Europa hunn, a mir sinn och nach bei deenen, déi niddregste Sätz hunn. Ech war Aarbechtsminister gäre 17 Joer laang, mäi Rekord war 2,9 Prozent. Deemools ass den OGL mam Piffaass iwwert mech gefuer a gesot, Dee Juncker do, dee mécht näischt. Elo hu mer dräimol méi Chômage a wa mer éierlech sinn, iwwert d'Problem vun der Aarbechtslosegkeet zu Lëtzebuerg gëtt relativ wéineg geschwat. An ech soen Iech och firwat. Ech soen Iech firwat, Well déi meeschten, déi keng Aarbecht hunn, keng Lëtzebuerger sinn. Wat ass dat fir ee Land? wou mer eis eréischt ufänken, fir ee Problem richteg ze interesséieren, wa méi Lëtzebuerger vun deem Problem betraff sinn, wéi Auslänner. Mä nee, all Auslänner, deen zu Lëtzebuerg keng Aarbecht huet, ass fir eis dee selwechte Problem, wéi wann ee Lëtzebuerger keng Aarbecht huet. An dofir verlaangen ech, an ech wäert och dofir drop drängen, dass d'Aarbechtsmaartpolitik zu Lëtzebuerg wiesentlech méi breet a wiesentlech méi aktiv gëtt, wéi se dat an deene leschte Joren war, well mir ginn dorunner zu Recht gemooss, ob mer dee Problem an de Grëff kréien oder ob mer un deem Problem scheitern. An dann ass et an Europa esou, dass mer eis ëmmer erëm iwwert déi richteg Method musse verstännegen. Dat, wat elo agerass ass, nämlech dass grouss Länner den Androck ginn, wéi wann déi aner net méi giffen zielen, reegt mech manner op wéi Iech wahrscheinlech, well ech weess, dass dat net esou ass. Ech falen do net op all Propaganda eran, well ech do derbei sinn a weess, dass d'Gäng anescht geschalt ginn, wéi se heiansdo op den, an den öffentlech-rechtlichen elektronische Medien an eenzele Länner duergestallt ginn. Mee et gëtt awer vun Europa e schlechten Androck. Ech sinn do ëmmer voll, ech sinn ëmmer bei deenen, déi net gutt ewechkommen, well d'Lëtzebuerger schwätze jo méi wéi eng Sprooch. Kënnen der vill net, déi esou op eis erofkucken, mee vue dass d'ganz Welt sech weigert Lëtzebuergesch ze léieren, hu mir alt geduecht, da léiere mir alt Däitsch a Franséisch, da gi se alt besser mat eis eens. Bei eis kucken d'Leit d'däitsch Televisioun, d'franséisch Televisioun, d'belsch Televisioun, d'englesch Televisioun, heiansdo och d'hollännesch Televisioun an x Programmer. A wann dann een europäesche Rot ass, ier ech dann owes um hallwer 8 op eisem rtl virun der Kamera sëtzen, dann hunn d'Leit schonn alleguer déi gesinn, déi de ganzen Dag iwwer erkläert hunn, si hätten erëm eng Kéier géint alleguer déi aner gewonn. D'Madame Merkel gewënnt ëmmer. De Sarkozy gewënnt schonn ier en am Auto sëtzt fir éierens hinzefueren. Den englesche Premier huet nach ni verluer an den hollänneschen eigentlech och net. A wann ech dann owes um hallwer 8 an Är Stuff eraplatzen a soen, ech hunn ein, ech sinn deen, dee gewonn huet, da gleeft Der dat jo net, well Dir hutt jo schonn alleguer déi aner gesinn, déi gewonn hunn. Ween huet da verluer? Verluer huet bei deem Spill just Europa, well wa mer den Androck ginn, déi eng géifen dominéieren an déi aner, déi géifen, déi eng géife virsangen, déi aner géifen ofhuelen, dann entsteet bei de Land, bei de Leit e falscht Bild iwwer Europa. An dofir musse mer erëm zu méi korrekten Ëmgank matenee kommen an erëm zu méi Respekt, deen déi eng fir déi aner mussen hunn. An dofir musse mer zur communautairer Method zréckkommen, wou d'Kommissioun proposéiert, de Conseil an d'Parlament decidéiert, ouni datt mer an dat Intergouvernementaalt weider ofrutschen, wat eng Method ass, déi wahrscheinlech kee Succès op Dauer wäert hunn. A mir mussen eis bewosst ginn, datt mer, mir déi mer déi Europapartei zu Lëtzebuerg sinn, mussen och, Wann dat net esou kitscheg giff kléngen, giff ech dat esou ausdrécken, trei zur Europa-Idee stoen. Europa huet eis de Fridde bruecht, dat ass keng Selbstverständlechkeet. Viru 15 Joer nach ass am Kosovo, dat ass matzen an Europa, gemordet, gefoltert, vergewaltegt an agespaart ginn. Dat ass net iergendwou um Enn vun der Welt, dat ass matzen an Europa. Déi Dämonen, déi schlofe just, déi do an den Deeler an an de Bëscher sëtzen. A wann déi richteg kommen, Fir se waakreg ze ruffen, dann erwächen déi och erëm. Dat muss ee wëssen. Mir sinn net besser wéi déi aner op der Welt. Mir mussen eis just besser kontrolléieren wéi déi aner op der Welt, well mir hu der Welt bewisen, wat mer fäerdeg bréngen, wa mer eis net kontrolléiert kréien. Mee et gëtt mer ëmmer gesot, déi Ried do iwwer Krich a Fridden, dat ass eng Ried vu virgëschter, dat ass eng Ried, vum vun der Mëtt vum zwanzegste Joerhonnert, dat ass net méi den Thema Krich a Fridden. Fir mech bleift dat en Thema, dat wichtegsten Deel vun all politeschem Engagement. Mir mussen eng nei Geschicht iwwer Europa zielen, gëtt gesot. An dat ass wouer. Mir mussen Europa nei, nei begrënden. An et gëtt eppes, woumat ee ganz liicht däitlech ka maachen, firwat dass mer Europa brauchen. Ech loossen alles iwwer Euro und Konsorten ewech. Et gëtt einfach Zuelen, déi engem weisen, firwat dass een an Europa muss zu méi Europa kommen. All Politik ass d'Resultat vu Geschicht, vu Geographie a vun Demographie. Aner Ingredienze gëtt et net am akuten Deel. D'Denken, d'Welt, d'Philosophen, d'Schrëftsteller, Dichter, dat ass eng aner Kategorie, déi fir mech identesch wichteg ass, mee déi net iwwer déi grouss Gewiichter an der Welt decidéiert. Dat ass d'Demographie. Als Lëtzebuerger schwätzt ee jo net gären iwwer Demographie. Et ass relativ, relativ iwwersiichtlech, wat mer do unzebidden hunn. Mir sinn zu 600, zu 500.000, loosse mer net iwwerdreiwen, zu 500.000 Leit, an dat sinn der net vill, obschonn een d'Demographie ëmmer muss nuancéieren. Wann ech mam chinesesche Premier zesumme sinn, zweemol d'Joer fir iwwer Währung ze schwätzen, den Här Wen, mäi Kolleg, Kamerod Wen, dann huelen ech deen ëmmer mat der Schëller an soen ech, Wen, wann s de bedenks, du an ech, mir vertrieden hei ronn een Drëttel vun der Mënschheet, dann, dann, da seet deen net, dat ass net wouer. A wann een aneren Europäer de Kolleg Wen mat der Schëller hëlt, dann ass dat nach ëmmer richteg. Et ass keen Europäer esou grouss, datt en dat Zuelespill do géif fundamental derangéieren. Mir waren am Ufank vum 20. Joerhonnert als Europäer 20 Prozent vun der Weltbevëlkerung. Um Ufank vun dësem Joerhonnert hate mer nach 11 Prozent Europäer. Mëtt vun dësem Joerhonnert hu mer nach 7 Prozent Europäer. An um Enn vun dësem Joerhonnert, Vun 10 Milliarde Mënsche si 4 Prozent vun de Leit nach Europäer. Eisen Undeel un der Weltwirtschaft war 50 Prozent am Joer 1950. Am Joer 2050 representéiert d'europäesch Wirtschaft nach ganz genau 10 Prozent vum Weltbruttosozialprodukt. Dann muss een dach zouginn, dass de Moment net komm ass, fir eis elo erëm an eenzel Kategorien ze subdiviséieren, mee fir méi Europa ze suergen. Well wa mer net derfir suergen, dass mer méi Europa kréien, da geet et eis alleguerte manner gutt an dësem Joerhonnert, well keen ass grouss genuch, fir eleng mat de Froe vun der Zäit eens ze ginn. An dofir musse mir déi Partei sinn, déi trotz der Flemm vum Moment an trotz der Nodenklechkeet, déi Europa ville Leit inspiréiert, déi Partei sinn, déi seet, Mir, csv, wëlle méi Europa, well mir brauche méi Europa fir de Kontinent a fir eist Land. Eist Land musse mer selbstverständlech an der Rei behalen, net fir de Leit hir individuell Liewensweisen virzeschreiwen, net fir de Leit ze erklären, wouranner dass Gléck besteet. D'Politik ass net fir d'Gléck vun de Leit zoustänneg, dat ass jiddweree fir sech selwer, mee fir déi grouss Achsen vun deene Stroossen, déi an d'Zukunft féieren, verkéiersberouegt kënnen ze gestalten. An dofir gëtt et keen anere Wee, wéi eis öffentlech Finanzen erëm an Uerdnung ze bréngen. Déi sinn net duerch massiivt politescht Feelverhalen an den Desequiliber komm, mee den Desequiliber, dee mer an eise gesamtëffentleche Finanzen hunn, ass d'Gesamtresultat vun all deem, wat déi lescht Joren an der Welt, an Europa, streckeweis och zu Lëtzebuerg stattfonnt huet. An dofir muss et derbäi bleiwen, dass mer bis an d'Joer 2014 dee gesamtstaatlechen Defizit zu Lëtzebuerg op Null erofgefouert hunn. Mir mussen, an dat muss mer de Leit och soen, méi spuere wéi bis elo. An dat wëlle mer maachen. Einfach gëtt dat net, ëmsou méi wou eis wirtschaftlech Perspektive sech extrem verschlechtert hunn fir déi nächst Joren, ëmsou méi wou kee Mënsch wëllt hei am Land zur Kenntnis huelen, a dass eis Finanzen net gutt dru sinn, a b keen zur Kenntnis hëlt, dass eis Wirtschaftswuesstem esou mickreg ass an dass d'Rezessioun am Joer 2009 esou déif war, dass mer nach ëmmer net ganz genau um Niveau, um Wuelstandsniveau vum Joer 2007 an 2008 ukomm sinn. Dat gëtt also fir de Luc Frieden a fir seng Kollegen an der Regierung eng extrem ustrengend Aarbecht. An och do brauch een e klore Kompass, eng Riichtschnouer, e Lot, dat engem hëlleft, dee richtege Wee ze fannen. An dofir wëll ech Iech kloer soen, Et fënnt keng Austeritéitspolitik statt. Ech hunn dat Wuert iwwerhaapt net gär. Et gëtt Länner, do gëtt Austeritéitspolitik gemaach, richteger. Mee zu Lëtzebuerg gëtt keng Austeritéitspolitik gemaach a besteet och keng Ursaach, fir Austeritéitspolitik ze maachen. Wat mir brauchen, ass eng Politik vun der iwwerluechtener Rigueur. Dat geet duer, fir eis Problemer geléist ze kréien. Wann een natierlech alles, wat een ännert, alles, wat een a Fro stellt, alles, wouriwwer ee seet, et wier een amgaang doriwwer nozedenken, direkt mam Stempel versi kritt, et wier een dermat beschäftegt, de Sozialofbau zu Lëtzebuerg ze organiséieren, dann ass et schwéier. Souguer déi Lëtzebuerger, déi an d'Ausland wunne ginn, well d'Terrainen zu Lëtzebuerg ze deier sinn, bleiwen awer ganz gären. an eisem Steiersystem, an eisem soziale Versécherungssystem. Ech weess, dass et vill Leit hei am Land gëtt, deenen et net gutt geet. A bei deem ganze Pak, dee mer de 16 Dezember geschnëtt hunn, si jo speziell Moossname fir déi, déi wierklech schlecht dru sinn, enthal. Mee et geet mer heiansdo op de Wecker, éierlech gesot op de Wecker, wann déi Leit, deenen Europa nu wierklech mat Ofstand am beschte geet, sech esou opféieren, wéi wa se am Aarmenhaus vun Europa géife wunnen. Iergendwou geet et duer mat deem Kloen, mat deem Soueren, mat deem ëmmer méi wëllen. Genuch ass genuch! Déi Reformen, déi musse gemaach ginn an deene verschiddenste Beräicher, an der öffentlecher Funktioun, an der Schoul, am Renten a Pensiounswiesen, dat ass natierlech d'Buere vu ganz décke Brieder. Déi si ganz déck. An déi Brieder, déi jäizen och nach, wann een, wann een de Buerer usetzt. An do geet et och ëm eng Method. Ech sinn, wat déi, déi all Dag mat mer ze dinn hunn, nach esou net erlieft hunn, e richtege Mënsch vum Dialog. Ka stonnelaang diskutéieren, Ideeë konfrontéieren, streiden a mech erëm direkt versöhnen. Mee dat Wuert Dialog huet geschwënn iwwerhaapt kee Sënn méi zu Lëtzebuerg. Also ech siche jo am Dag d'Ministeren ëmmer erëm. Vu mengem Büro aus, net vun iergendwou aus der Welt, well déi, déi d'Märche wat wëllt, datt ech mech pausenlos ronderëm de Globus géif erëmdreiwen, dat stëmmt net. Ech sinn een, eemol d'Woch am Ausland an esouguer do gëtt et Telefonen, wat ville Leit jo entgaang ass. D'Ministere si ganz dacks net do, well se diskutéiere mat enger Gewerkschaft, mat engem, mat engem Beruffsverband, mat enger Patronatsorganisatioun, mat iergendenger ONG an da liese se, schloen sech d'Zeitung op, da gëtt dauernd gesot, et fënnt keen Dialog statt. Zu Lëtzebuerg, virun allem bei de Gewerkschaften, muss een emol erëm fir Begrëffsbestëmmung suergen. Dialog besteet net doran, dass ee bei e Minister op de Büro kënnt an erausgeet an de Minister huet seng Wallis gepaakt an et ass ee selwer Minister. Dat ass net, wat Dialog ass. Dialog ass Gespréich an Dialog heescht net vun Ufank un deem engen honnertprozenteg Recht ginn. Och d'Regierung huet heiansdo Recht an ech wëll et nach eng Kéier soen, Eis Partei ass gewielt, d'Sozialistesch Partei och, déi aner, déi am Parlament sinn, selbstverständlech. D'Décisiounen hei am Land, ob Tripartite oder net Tripartite, déi gi vu Parlament a vu Regierung geholl. Ech sinn net d'accord, datt esou eng Stëmmung entsteet, datt d'Regierung op engem obszöne Wee wier, wa se sech erdreist et selwer eng Décisioun ze huelen, mat där net jiddwereen averstanen ass. Mir si gewielt, fir Décisiounen ze huelen, an déi aner, déi net gewielt sinn, solle respektéieren, datt mir d'Legitimitéit hunn an net si. D'Regierung an d'Parlament decidéiert. An dat ass kee Saz, dee wëllt soen, dass mer mam Kapp duerch d'Mauer ginn, dass mer duerchregéieren an duerchmarschéiere wëllen. An engem moderne Staat, an der moderner Demokratie ass et esou, dass selbstverständlech Regierungen, Parlamenter a Parteie musse lauschteren, hir Ideeënsouveränitéit mat aneren deelen. Mee wann d'Décisioun muss geholl ginn, da muss se vun deene geholl ginn, déi d'Verfassung dofir virgesinn huet. An dofir Well mer mat anere Kräfte mussen diskutéieren, sinn ech a bleiwen ech en Unhänger vun der Tripartite. An ech kréie keng, keng Häerzrhythmusstéierungen, wann d'Tripartite enke net zu engem Resultat kënnt. Déi éischt Tripartite, wou de Sante Schaack mech als säi Staatssekretär matgemaach huet, war schonn direkt eng, déi schifgaang ass. Dofir, also esou huet et ugefaangen, mee esou hält et net op, well mer eis net konnten eenegen. An der Indexfro. Lo fënnt esou ee romantescht Gesäusel statt bei deenen, déi nach net esou wäit zréckgesinn, wéi wann d'Tripartite ëmmer misst eng Äntwert fannen. Nodeem 30 Joer laang gesot ginn ass, d'Tripartite huet vill ze vill ze soen, d'Parlament soll decidéieren, Dir taagt hannert verschlossenen Dieren, soe jo ëmmer déi, déi dann an déi Zëmmeren erakommen, wou d'Dieren zougemaach ginn, wann ee bis dobannen ass. Mee mer hunn schonn oft an der Tripartite keen Accord fonnt, an dës Kéier hu mer eben och kee fonnt, an huet d'Regierung hir Décisioune geholl. Mee ech bleiwen awer een Unhänger vun deem Modell, vun deem permanente Versuch, am Dräierdialog Léisungen erbäizeféieren. Et ass net gutt, wann d'Regierung nëmmen alleng decidéiert, vu virera seet, wéi et geet, hir eegen Ideeën net muss konfrontéiere mat den Ideeë vun de Sozialpartner. Mee am Endeffekt muss et esou sinn, datt d'Regierung an d'Parlament decidéieren. Mee ech sinn een Unhänger vun der Tripartite, well ech weess, dass. dat eisem Land e Klima ginn huet, eng Ambiance ginn huet vun openeen zougoen, vu sech wëllen verstännegen, dat eisem Land insgesamt gutt gedo huet. An dofir verstinn ech och net, wann een op eemol einfach net méi dohinner kënnt. Gewerkschaften, déi net am Sall sëtzen, kënnen d'Interesse vun hire Leit net vertrieden. D'Leit hu Chance, dass nach Ministere wéi ech derbäi sinn, déi gär och d'Interesse vun de Leit vertrieden. Mee d'Gewerkschafte sollen dohinner kommen, wou d'Entscheedunge virbereet ginn. An, léif Frënn, mir mussen eis selbstverständlech Froe stellen, déi iwwer den Dag erausginn. Dat huet de Finanzminister gemaach an en ass op ville Punkten, wéi ech fonnt hunn, net richtig verstan ginn. Mee fir hien a fir mech, a mir verdroen eis gutt, also alleguer déi, déi elo do, déi sech Méi ginn, bis hin a Bréisseler Korrespondentekreesser, déi jo d'Lëtzebuerger Zeitungen och liesen, déi sech virstellen, de Luc Frieden, dee wier elo am gaang u mengem Stull ze sinn. Kuckt heen emol un, a mech! Déi See huet keen. Déi See huet keen, an de Luc wëllt och keng hunn, well mir si gutt Frënn a Bridder a mir schaffen, wéi och mat deenen anere Kollegen an der Regierung, deenen ech emol eng Kéier wollt Merci soe fir déi vill Aarbecht, déi se maachen. Et si jo net ech eleng. Net ech eleng, dat si se alleguer, déi Ministere sinn an déi Minister waren, déi dat fäerdeg bruet hu mat Iech zesummen, wat mer gemaach hunn. Mir halen zesummen. Mee Froen, Froe muss ee kënnen stellen, Denkustéiss ginn. Oh, do sinn der derbäi, déi an hiren Erweiterunge méi wäit ginn, wéi meng eege Virstellungskraaft eigentlech geet. Mee de Luc huet net virgeschloen, d'Mindestléin ofzeschafen, soss géif ech heen ofschafen. Mir sinn eng Partei, déi antrëtt fir de Respekt virun deene Leit, déi vill schaffen an am wéinegste verdéngen. Dat bleift och esou, och iwwer 2014 eraus. Mir sinn net déi Partei, déi de Mindestloun killt. Dat wäerte mer ni ginn, fir datt dat ganz, ganz kloer ass. Mee de Mindestloun muss och bezuelt ginn. Net vum Staat, net vun de Ministeren, net vun de Gewerkschaftssekretären. Dee muss erschafft ginn an de Betriber. An dat ass fir mech kee Problem vun der Industrie. Industrie hänkt net um Mindestloun. Dat ass awer ee Problem vun engem groussen Deel vum Mëttelstand, ouni deen et op eisem Aarbechtsmaart wiesentlech méi schlëmm géif aussinn, well et ass de Mëttelstand, deen déi meeschten Aarbechtskräften an Aarbechtsplazen zu Lëtzebuerg bedingt a schaaft. An wann déi Leit engem soen, Well mir lauschteren deene jo no. De Mindestloun ass ze héich fir bestëmmten onqualifizéierter Jonker anzestellen. Da muss een dach doriwwer nodenken, net fir de Mindestloun ofzesenken, ech hätt gär, dass iwwerall ee Mindestloun wier a ganz Europa, ee gesetzleche Mindestloun a ganz Europa hätt ech gär. Mee da musse mer dach iwwerleeën, wéi kënne mer dann Betriber, déi wëllen onqualifizéiert Leit astellen, a mir hu vill jonk Onqualifizéierter, déi am Chômage sinn, wéi kënne mer deenen hëllefen, datt déi jonk Leit an de Betrib erakommen a lues a lues sech esou an deem Betrib verfestegen, datt se eng definitiv Aarbechtsplaz fannen. An dofir hunn ech, wat d'Regierung och decidéiert hat, well doriwwer hu mer geschwat, esou eng Aart Kombiloun, Virgeschloe, dee mer mam Patronat giffe verhandelen, där Gestalt, dass d'Patronen sech engagéieren, eng bestëmmten Zuel vu jonk Leit vum Arbeitsamt, déi net qualifizéiert hunn, an hire Betrib eranzehuelen, wa mer hinnen hëllefen, een Deel vum Loun ze bezuelen. Deen Deel vum Loun, dee mer bezuelen, ass och deen Deel vun Aarbechtslosenentschiedegung, déi mer net brauchen ze bezuelen, soudass dat guer keng grouss finanziell Belaaschtung gëtt. An dat wëlle mer Probéieren. An ech hätt och gären, dass d'Ministeren an der Regierung dat alleguer matmaachen. An ech akzeptéieren net, dass den Här Reding, deen ass President vum OGBL, dann op enger Pressekonferenz oder soss éierens seet, domat giff de Statsminister beweisen, dass en deene jonke Leit wëllt soen, si wieren de Mindestloun net wäert. Nee, ech hätt gären, dass déi jonk Leit, déi eppes wäert sinn, net well d'Gewerkschaften sech net beweegen, um Arbeitsamt sëtze bleiwen a keng Aarbecht hunn, ech hätt gären, dass déi jonk Leit, déi keng Qualifikatioun hunn, a Beschäftegung kommen, mam Patronat, mat der Regierung a mat de Gewerkschaften zesummen. Dat ass dat, wat mer gären hätten. Ech wëll hei iwwert d'Schoulreform näischt soen, just fir menger Iwwerzeegung Ausdréck ze ginn, dass. D'Schoul muss reforméiert ginn, dass vill Reformelementer an déi richteg Richtung ginn. Och do fanne Gespréicher statt. A wann déi Gespréicher fäerdeg sinn a wann eis Partei och hir Meenungen esou parat huet, dass mer kënnen an eng endgülteg Diskussioun antrieden, da kënnt et zu där Reform, quitte dass net all déi Elementer, déi haut dra sinn an där Reform, bleiwen. Mee prinzipiell ass dee Versuch, Op eng verännert Gesellschaft mat engem verännerte Schoulentworf ze reagéieren, een absolut richtegen. Méi einfach ass et, fir alles sinn ze loossen, wéi et ass. Mee wa mer alles si loossen, wéi et ass, da geet et net gutt fir déi jonk Leit an dësem Land aus. An dofir brauche mer do Reformen. An dat selwecht zielt selbstverständlech fir d'ëffentlech Funktioun. Ech streiden net gäre mäi Liewe laang mat der CGFP. Dat mécht kee Sënn. Ech ënnerhale mech gär mat de Leit, déi beim Staat schaffen an déi net alleguer der Meenung si vu méi radikale Formuléierungen, déi d'Gewerkschaften heiansdo gebrauchen. Mir brauchen eng Strukturreform beim Staat an de Fränz an d'Dokter hu sech do ganz vill Meritter verdéngt. An ech wëll just haut hei soen, fir datt d'Meenung vun der csv doriwwer bekannt nach eng Kéier gëtt, Mir maachen eng Reform am öffentleche Secteur, och wa se schwéier ass an och wa se wahrscheinlech net vun elektoralem Enthusiasmus begleet gëtt. Mee wa mer net déi Strukturreform am öffentlechen Déngscht kréien, wa mer net eng Ofsenkung vun de Stagiairesgehalter am öffentlechen Déngscht kréien, wa mer net ee Minimum vu Bewäertung am öffentlechen Déngscht kréien, wann déi Reform giff scheiteren, da scheitert awer och Dee Gehälteraccord, dee mer ofgeschloss hunn, et gëtt näischt an der Pai bäi, wann net strukturell an der ëffentlecher Funktioun eppes ännert. An domat, do weess ech, dass vill Staatsbeamten an och vill jonk Staatsbeamten duerchaus där Meenung sinn. Mir sinn ugetruede mat engem Wahlprogramm, wou dat alles drasteet. An déi Reformen, déi mer ugekënnegt hunn, déi géife mer och gäre maachen, well mir si vum Wieler dofir mandatéiert. Pensiounsreform idem. Doriwwer kann ee laang epilogéieren a laang raisonnéieren an kann sech laang driwwer ënnerhalen, ob déi Basishypothese richteg sinn oder falsch. Brauch een iwwerhaapt net ze diskutéieren, se si falsch. Well mir wuessen net 3% an den nächste Joren. Mir wuessen se wahrscheinlech net. Iergendwann komme mer vläicht erëm op dee Rhythmus vun engem dräiprozentege Wuesstem. Mee wann ech déi lescht Joren an déi nächst Jore kucken, komme mer net dohinner. Wann alles giff opgoen, wéi an der Reform ugeduecht, déi ech begréissen, déi Reform, dass fir d'éischt, dass ee Minister eng Pensiounsreform virleet, wou net eppes bäigesat gëtt, mee wou gewise gëtt, wéi eppes kann ewechgeholl ginn, Dat hätten jo och déi liberal Sozialministere kënne maachen. Do ass nëmmen eppes bäikomm an haut kënnt en net genuch ewech. Dofir muss een déi Saache schéin, schéin auserneen halen. Mee wann alles esou geet, da gi mer ee Land mat enger Millioun Awunner a mat honnertdausenden Aarbechtsplazen. Also ech däerf net dorun denken, soss kréien ech Zoustänn, wéi ech eng Kéier gesot hunn an engem Moment vun net geisteger Iwwernachtung, mee vu klorem Bléck an d'Zukunft, Mir bräichte 700.000 Awunner, Fir kënnen dee Pensiounssystem ze halen, dee mer hunn, do sinn dach déi grouss Reformer, Di Bartolomeo, Lux, Asselborn a vill anerer, iwwer mech hiergefall a gesot, ech wëllt de Leit Angscht maachen. Wéi se awer elo gemierkt hunn, datt d'Leit net Angscht hu virum 700.000 Awunnerstaat, proposéieren se einfach elo en Eemilliounen-Awunner. Staat, géint deen ech net sinn, wann dat esou kënnt, mee et muss ee wëssen, iwwer wat dass ee schwätzt. A wa mer net esou séier wuessen, wéi mer wuesse missten, fir déi Leeschtungen ze halen, da muss een déi Reformelementer fréizäiteg notzen, déi d'Reform, wéi d'Regierung se virgeschloen huet, enthält, fir zur Zäit korrektiv Moossnamen a preventiv Moossnamen an de System anzebauen. Wa mer déi nächst Joren net richteg wuessen, da gesinn ech net, dass een net schonn an den nächste Jore muss mam Schrauweschlëssel un déi Rentesail do erugoen, ouni d'Leit onglécklech ze maachen, mee fir einfach ze soen, et geet alles schif, et geet alles schlecht, mir ginn ëmmer méi am Keller, mee just uewen op der Mansard, do kënne mer virun ausbauen, wéi wann näischt geschitt wier, dat geet net. Mir hate laang Zäit hei am Land e Problem vun der Altersaarmut. Dee Problem hu mer net méi. Et gëtt nach ëmmer Leit, déi eng kleng Rent hunn, mee déi meeschte Lëtzebuerger hu Renten a Pensiounen, déi si weltwäit onerreecht. Wéi mir ariet, mir hätten hei e Problem vun Altersaarmut, dee brauche mat mir net ze dialogéieren, well deen hu mer net. Mir hunn éischter ee Problem a ville Beräicher vun eiser Gesellschaft vu Kanneraarmut, well net genuch no de Kanner gekuckt gëtt a mir sollen eisen Effort dorop konzentréieren. An ech hat, an ech hat d'lescht Joer beim État de la Nation gesot, mir missten 350 Leit astelle fir an deene méi sensibele Beräicher vun der organiséierter Gesellschaftspolitik kënnen täteg ze ginn. Elo liesen ech, dass alleguer déi Veräiner, eenzelner jiddwerfalls, soen, déckt Gebraddels vum Juncker, wéi üblech, et ass näischt nokomm. De Luc huet mer, a virun allem dem José d'ailleurs, 80 nei Poste ginn, iwwert dat eraus, wat geplangt war, fir déi sozial Problemer do kënnen ze léisen. A mir fueren op deem Wee virun. Op deem Wee kënnen mer natierlech nëmme virufueren, wa mer déi noutwendeg Rou an der Koalitioun hunn. Ech gesinn déi och iwwerens net esou fundamental gestéiert. Ech sinn en alen Af an dee léiert ee keng Grimasse méi schneiden. Wann heiansdo een aus dem Dëppe spréngt, da weess ech an dem Regelfall, ier e gemierkt huet, dass en an der fräier Loft keng Plaz fënnt fir ze sëtzen, lant en erëm iergendwann am Dëppen. Dat ass also guer net, dat ass also guer net fir sech do ëmmer direkt ze excitéieren. An op all Dëppe kënnt iwwers een Deckel, wann et muss sinn. Ech verlaangen also net vun de Ministeren, vu menge Ministeren, wann ech däerf esou soen, dass déi ëmmer eitel Sonnenschein do praktizéieren. Och Ministeren hunn Meenungen an däerfen ënnerteneen diskutéieren a kontrovers diskutéieren. Mee wann ech mer ukucken den Zoustand vun eiser Koalitioun, und ich vergleiche das mit deiner Koalition, dann sind wir doch übermaßen sehr gut. Mir si mat der Sozialistescher Partei, vun där Der wësst, dass ech se ëmmer héich respektéiert hunn, eng Regierungskoalitioun agaang, fir eppes ze erreechen. Mir regéieren net géinteneen, mee mateneen. Wat mech stéiert, et stéiert mech net wierklech, mee et stéiert mech awer, well et heiansdo lästeg ass, dat ass, dass d'Sozialistesch Partei an hir angeschlossen Sendeanstalten an der Gewerkschaftswelt an an der Lëtzebuerger Publizistik ëmmer den Androck ginn, si wieren an der Regierung eenzeg an alleng, fir all Dag ze beweisen, dass se sech kënnte géint csv duerchsetzen. Ass dat D'Ursaach, de Grond, d'Motivatioun, fir an d'Politik ze goen, fir onbedéngt wëlle mat der csv zesummenzesetzen, fir sech da kënne géint se duerchzesetzen. Ech fannen et lächerlech. Et ass een an der Regierung an an der Politik, fir sech fir d'Land anzesetzen, net fir sech géint csv duerchzesetzen. An ausserdeem ass et meng Meenung iwwerhaapt net, dass d'Sozialistesch Partei hir Ideeën, hir Virschléi an der Regierung giffen net op oppen Ouere vun der csv stoussen. An der csv, wann ech mat eisen Deputéierten, mat de Militante schwätzen, déi soe mer dauernd, Firwat gitt Dir de Sozialisten dauernd no? Dauernd. Et ass keen heibannen, dee mer dat nach net gesot huet. Kann zwar ni een et beweisen, mee dee sot et awer einfach. An an der Sozialistescher Partei soen se, Dir gitt dauernd virun der csv op d'Knéien. Et ass lächerlech. Mir probéieren zesummen anständeg ze regéieren an ech huelen dat zesumme mat eise Kollegen an der Fraktioun an an der Regierung op, wat d'Sozialisten u Wäertvollem virbréngen. A si brénge Wäertvolles vir, hunn hir eege Sensibilitéit, déi ee muss respektéieren. An dofir halen ech vill Opreegungen fir Opreegungen, déi guer net bräichten ze sinn. Wa mer dat alles beienee leeën, wat an der Welt lass ass, do hu mer net vill Afloss drop. Wat an Europa lass ass, do hu mer Afloss drop, an Zukunft vläicht e bësse manner. Wa mer kucken, wat am Land lass ass, a wa mer kucken, wat den Zoustand vun der Koalitioun ass, wa mer dann zeréckfannen zu engem System, engem Koordinatesystem, engem festgefügten Koordinatesystem, deen no klore Kompassregelen funktionéiert, da weess ech nach ëmmer, dass alles ganz schwéier ass. Da weess ech nach ëmmer, dass mer mat ganz ville Leit Sträit kréien. Da weess ech, dass mer vill op vill Ausenanersetzungen zouginn. Da weess ech awer och, dass et eigentlech, obscho mer net honnertmol besser si wéi déi aner, nëmmen eng Partei gëtt, déi déi banzeg Geschlossenheet huet, d'Iwwerzeegungskraaft huet, d'Energiebündelung fäerdeg bréngt, fir dat ze maachen, an dat ass d'CSV. Dir léif Frënn, et sti grouss Aufgabe virun eis. Déi Aufgabe mussen geregelt ginn, ier déi nächst Generatioun vu Politiker un de Pouvoir kënnt, well déi maachen dat wahrscheinlech dann net, wa mer dat net geregelt hu, well déi mat der Politik ufänken, während der vill vun eis am Gaang sinn, mat der Politik opzehalen. Et musse Saache gemaach ginn. Et musse Saachen elo gemaach ginn. Wee soll se dann elo maachen, wa mir se net maachen? Ech soen Iech Merci.